Дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ базонын, хъӕугӕ амынддзинӕдтӕ райсын, практикӕйы цымыдисагдӕр цаутӕ фехъусын. Ахӕм фадат уыд Диалог-ы гимназы слестгӕнӕн комитеты кадетон кълӕсты ахуырдзаутӕн. Уӕрӕсейаг ӕхсӕнад Знание-йы бӕрны уӕвгӕйӕ, лектор Багаты Ибрагим радзырдта йӕ фӕлтӕрдзинад ӕмӕ ӕнтыстыты тыххӕй. Ахӕм хъӕугӕ фембӕлдтытӕ арӕзт цӕуынц ӕппынӕдзух. Ахсджиаг сты фӕсивӕдӕн фидӕны дӕсныйад равзарыны фарстайы. Приятно общаться с ребятами, тем более это ребята, меня для чужие, не чужие для меня, как человеку, у которого 2 года жизни было связано с Следственным комитетом. Мне всегда приятно с ними пообщаться, понять, правильные ли ребята пойдут в органы следствия. И вообще, мне как педагогу очень приятно с ними общаться, потому что все-таки у нас у педагога главная задача уже не учить, а зажечь ребят. Зажечь, вдохновить. Я надеюсь, что вот после нашей сегодняшней встречи многие из них что-то переосмыслят. Ибрагим Багаев нам рассказывал историю своей жизни, как он работал учителем, как он учился в Следственном комитете, нравилось ли это ему. Нам это было очень интересно слушать, и, надеюсь, те советы, которые он нам дал, нам в будущем очень пригодятся.